selle maja peremees! Otto oli suur mees. Ma tahtsin Otto ära tappa. Olen legend! Kõigil oli ju põhjust. Sina. Keegi jõudis minust ette. Kes siis teie arvates tappis Otto Mülleri? Mina peaksin kedagi kahtlustama, siis Reelit. Marleeni. Oskar ja Oliver. Nad valetavad, nad reedavad, nad varjavad. Monikast või? Robertist rääkides. Oliver. Marleeni. Loomulikult Merle. Nad kõik valetavad. Sa vist ei ole kõige terava kriit ega. Sa olid sina.